Shalom. Meri selamat pagi ngagai bala kitai. Lalu meri selamat hari apai ngagai bala apai. Ya. Ku besampi awakka apai kitai ti di serega terus merekat Lebih agi bala apai enggau umur ti panjai enggau tubuh ti bepengerai sereta lalu ngiri ngisi tiap iku kitai enggau pengelurus, pemaik sereta pengaga ti diberi ulih Roh Kudus. Amen. Beserimbai enggau hari apai Ke pagi tu kitai nguji belematika Injil Kristus ti diambi aku ari Injil Saint Luke bagi 15 uhh kitai macha ari baris ti ke 11 ngagai ujung sampai ujung ngagai 32. Aku macha ari Bup Kudus Baru. Iya nya tajuk ditu anak ke tesat. Ya. Jadi kitai nguji belematika sempama tu Beserimbai enggau hari apai ke taun tu. Pagi tu aku meda perspektif tu ari ukai ari segi anak tang ari segi siku apai ti bisi dua iku anak. Aku macha lalu kitai pun semua tau bela macha. Lalu lalu ko Jesus bejaku, Orang siku bisi dua iku anak. Tu apai tu tadi. Apai bisi dua iku anak. Anak iya ke biak bejaku enggau apai iya, ku iya, Apai, beri aku semua ungkup aku ari reta tengkira kitai. Orang nya tauka apai lalu bedua reta tengkira iya ngagai anak iya kedua iku nya. Dua tiga hari udah bekau nya, anak iya ke biak ngempuruka semua reta tengkira iya, lalu bejalai ngagai menua ti jauh. Ngempuru jual iya lah, enda iya ulih mai reta iya, jual iya duit da bai iya, lalu bejalai ngagai menua ti jauh. Lalu masau reta tengkira iya idup ngena chara ti enda menuku. Lebuh reta iya udah abis, Lapar pungkang lalu nyadi di serata menua nya, lalu iya belabuh suntuk. Nya alai iya makai gaji ba orang siku di menua nya. Orang nya lalu ngasuh iya gawa ba umai iya ngengkani babi. Iya tetenguk amat deka ngisi perut iya ngena asi babi, tang nadai ke orang meri iya utai diempa. Tang lebuh iya nyau sedarka pemeli diri, Iya lalu bejaku, Semua orang gaji apai aku diberi pemakai lebih ari chukup, tang aku ditu mati lapar. Aku deka angkat lalu pulai ngagai apai aku lalu bejaku ngagai iya, Apai, aku udah bedosa ngelaban serega enggau ngelaban nuan. Aku enda patut agi dikumbai nuan anak. Gaga aku nyadi orang gaji nuan. Nya alai iya angkat lalu pulai ngagai apai iya. Tang lebuh iya agi jauh ari rumah, apai iya tepedaka iya lalu sinu ati ke iya. Iya belanda lalu merap iya lalu nyium iya. Anak iya nya lalu bejaku ngagai apai, Apai, aku udah bedosa ngelaban serega enggau ngelaban nuan. Aku enda patut agi dikumbai anak nuan. Tang ku apai iya bejaku ngagai bala ulun iya, Bai jampat baju panjai ti pemadu manah, lalu rasuk ke ba iya. Rasukka tinchin ba tunjuk iya enggau selipar ba kaki iya. Ambi lalu sayat anak sapi ti pemadu gemu. Kitai deka makai selamat. Laban anak aku tu udah mati tang diatu iya idup baru. Iya udah lenyau tang ditu iya udah ditemu. Sida lalu makai selamat. Lebuh maya nya, anak tuai iya agi di umai. Lebuh iya pulai ari umai lalu datai semak rumah, iya ninga munyi muzik enggau munyi orang ke betanda. Iya lalu ngangauka siku ulun lalu nanya reti utai nya. Ku ulun nya nyaut, Menyadi nuan udah datai, lalu apai nuan udah udah nyayat anak sapi ti pemadu gemuk, laban menyadi nuan udah pulai enggau selamat. Iya lalu ringat, lalu enggai tama. Apai iya pansut lalu belabuh ngumbuk iya. Tang iya nyaut apai iya, Dinga nuan, betaun-taun aku udah gawa ke nuan baka ulun, lalu aku nadai udah kala enda ngasi ke nuan. Taja pia nuan nadai kala meri aku anak kambin, siku pen nadai kena ku makai selamat enggau pangan aku. Tang lebuh anak nuan tu datai ditu, ku udah masau semua reta tengkira enggau enggau indu sundal. Nuan nyayat anak sapi ti gemuk ke iya. Ku apai iya bejaku ngagai iya, Anak, nuan endang seruran enggau aku, lalu semua utai ti dikemisi aku endang enggi nuan magang. Tang kitai enda tau enda makai selamat lalu rami gaga ati laban menyadi nuan tu udah mati lalu diatu iya udah idup baru. Iya udah lenyau tang diatu iya udah ditemu. Haleluya. Ya, menyadi dalam Kristus tebal agi uhh kitai orang Kristian, tebal agi gerija munyi ku aku tadi nekanka cherita tu ba anak bunsu. Ba anak bunsu. Kurang mega sida nekanka cherita tu ba anak ti ketuai. Tang jarang amat orang nekanka cherita tu ba apai. Nyadi ke pagi tu aku mai kitai belemati ke cherita tu beserimbai enggau ari apai nguji meda iya ari sudut apai, ari perspektif apai. Ti bisi dua iku anak. Nya, ti bisi dua iku anak. Enti kitai terus uhh meretika Injil Kristus, nyema ke jaku uhh ba John 1 baris 1-12 ti ngenang Tuhan ti pemadu bekuasa ti ngaga dunya enggau serega, ti nempa melikat enggau mensia ti ngaga semua utai. Di dunya, di serega, dan digaga ulih Iya ke mulia Iya. Dia datai ba siti atur Tuhan ti idup di luar ruang enggau maya, di luar selatan enggau utara, pegari nyadi mensia di dalam Jesus Kristus. Iya datai ke dunya ba baris ke-12 madahka barang sapa ti arap, Deka diberi iya nyadi kuasa nyadi anak. Nah pia. Ba John bagi tiga baris ti ketiga mega selalu dikenang kitai nadai siku orang ulih masuk perintah serega enti enda diadaka baru tauka nadai siku orang ulih udah tau bulih keselamatan enti enda diadaka baru. Tu ukai pengada. Fizikal. Tu pengada pengada rohani. Ba Rom bagi lapan nyema ke jaku. Baris ke 14 ngagai 17 laban semua orang ke diiring Roh Kudus Yahweh endang anak Yahweh. Laban kitai ukai nerima roh ti ngasuh kitai nyadi ulun penakut baru, tang kitai udah nerima roh ti ngiru kitai nyadi anak Yahweh. Lebuh kitai ngangau, Abba, Apai! iya nya Roh Kudus empu, ke baksaksi ngagai kitai, madahka kitai tu anak Yahweh. Nyadi, lebuh kitai meretika pengamat Jaku Tuhan pemendar ari serega tu, dia tadi anak dua iku anak tu tadi nerangka orang ti arap. Nerangka orang ti udah nerima piring Jesus Kristus nyadika piring muai dosa lalu udah ngaku iya nyadika Tuhan, nyadika pengelepas, nyadika penebus. Reti nya cherita tu cherita nuan, cherita aku. Cherita tu cherita kitai. Enggai enda enggai pun kitai tu endang cherita kitai. Nyadi awak ka kitai tu udah ditebus, udah dilepas kitai ti anak tu tadi mereti ka tuju Jesus nusui cherita tu. Aku mai kitai belematika kitai ti anak tu tadi ulih labuh ke dalam dosa, ulih ninggalka Apai kitai ti di serega ti udah rinduka kitai, nebus kitai, ngelepaska kitai. Kitai ulih ninggalka Iya nengah tiga iti chara. Tiga iti chara kitai tau disebut tesat. Enti kitai meda 1 John bagi dua baris ke 16 tu tiga chara nerangka tiga chara kitai ti anak Tuhan. Kitai ti udah ngaku Jesus Kristus tu penebus enggau juruselamat kitai. Kitai ulih lenyau, ulih tesat nengah tiga chara tu. Ba John bagi John 1 John bagi 2:16, laban semua utai di dunya tu, utai ti dikinginka tubuh, utai ti dikinginka mata, temegahka pengaya, ukai datai ari Apai tang datai ari dunya. Tu salin Bup Kudus Baru kurang tepat. Enti kitai meda Alkitab, aku macha ari Alkitab, semua sebab semua yang ada di dalam dunia, iaitu keinginan daging, keinginan mata, sereta keangkuhan hidup, bukanlah berasal dari Bapa melainkan dari dunia. Keangkuhan hidup kitai ditu temegahka pengaya. Keangkuhan hidup ukai sekadar temegahka pengaya. Keangkuhan idup kitai sombong, kitai bongkak neh ya, sikap kitai nerangka sikap kitai. Ya enti orang putih NIV madah for all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes and the pride of life is not of the Father but is of the world. Nyadi tiga chara kitai ulih tesat. Keterubah keinginan daging, kedagingan. Ti kitai meda ba Galatia bagi lima kitai nemu nibuh ah nibuh macha aja selalu dibacha keinginan daging. Kitai ulih labuh ke dalam penguji tegal kena umbuk pengingin dagin. Ngemuaska dagin, ngemuaska nafsu. Baka anak ti numur ti bunsu tu tadi. Keterubah kitai labuh iya nya kitai alah kena umbuk pengingin dagin, kedagingan. Kedua ku iya tadi lust of the eyes. Kitai uhh ulih labuh dalam dosa ketegal alah umbuk mata. Umbuk mata manah daripada mata ka ti bebendar uhh ngulih ke utai. Lebuh kitai uhh diumbuk mata kitai nguji bebanding ka diri enggau orang bukai kitai meda meda tu orang bisi tu bisi nya kitai ingin ka baka nya nyema ke jaku uhh. Tu uhh siti chara anak Tuhan labuh uhh alah umbuk dagin keinginan dagin hawa nafsu kitai. Lalu nya mega kitai ulih labuh ketegal. Mata utai ti tepeda, utai ti di peda kitai tiap-tiap hari ngelingi kitai. Ketiga iya munyi ku tadi anak bunsu labuh ketegal dua iti tu. Nyadi anak tuai tu pen tesat mega ne pia. Anak tuai tu ego. Aku tu ku iya ngasi ke nuan. Enti peda uhh dunya iya sigi amat anak chunto. Bendar rajin ga gawa. Iya nolak kedagingan, iya nolak segala nafsu, iya nolak segala nama nya uhh umbak dagin, umbak mata sigi ditolak iya abis lengis. Iya orang alim da peda dunya. Iya taat ngagai apai iya. Iya kereja bebendar. Iya begedi ke orang ti buruk, ti ngelusu. Iya begedi ke orang ti ngereja penyai. Tang iya mega 2x5. Ha? Iya tesat. Nama kebuah iya tesat? Keangkuhan hidup tu tadi ngasuh iya tesat. Angkuh. Kaki-kaki agama angkuh. Sida Parisi, sida pengajar adat. Indah ke sehari tu, tu orang ti melayani Tuhan tu, ti gawa di rumah Tuhan. Anak ti ti tuai tu tadi. Aku gawa bebendar ku iya ba umai nuan. Orang ti melayani Tuhan. Tang ko Jesus ari sikap kitai mega sikap kitai ti melayani Tuhan tau ngasuh kitai labuh. Tau ngasuh kitai tu tadi labuh ke dalam dosa keangkuhan. Kitai tau meda pasal pengeringat nyema ke jaku. Matthew 5 baris 21 ngagai 22. Kita udah ninga pasal utai ti udah dipadahka ngagai orang dulu kelia, anang munuh orang. Barang sapa munuh orang deka dipechara. Tang aku madah ngagai kita, enti kita ringat ngagai menyadi kita, lelaki kita, menyadi indu kita, Ya, kita ulih kena pechara. Enti kita ngeleseka menyadi kita, kita ulih dibai ngagai kunsil. Enti kita nyebut, Nuan tu beli, kita ulih dibuai ngagai api neraka. Tu uhh tu uhh sikap ne nyadi menyadi ti tuai tu tadi ti ti lurus dipeda dunya tang sikap iya tu mai iya labuh. Pilipi 2. Bagi 3 ngagai 4, baris 3 ngagai 4. Pilipi 2, baris 3 ngagai 4. Anang ngereja utai semina berundingka diri empu aja, tang beduduk ari ati ti deka tauka beduduk ari ati ti deka ngenyumbungka diri. Tang enggau ati ti baruh, seruran ngumbai orang bukai pama agi ari kitai. Anang semina berundingka diri empu aja, tang berunding mega ke orang bukai. Nyadi menyadi tuai tu tadi uhh iya nadai berundingka menyadi iya. Iya berundingka diri self-centered ku orang ku orang putih. Iya berundingka diri iya empu aja. Iya iya enda berundingka orang bukai. Iya enda indah nya menyadi iya. Iya enda ngangauka nya menyadi iya. Peda anak nuan, ku iya nganu apai iya. Nekan apai iya enda pia. Enti nadai meda peda menyadi aku ti biak. At least iya ngumbai nya menyadi enda pia. Sekurang-kurang iya ngumbai nya menyadi. Ti iya nekan peda anak nuan nya, ku iya. Reti iya nyalahka apai iya. Tu siti sikap ti ngasuh kitai labuh. Amsal 16 baris 5. Aku macha ari Alkitab lebuh ngi kitai Iban salin enda enda nyentuk meh. Semua yang bongkak, yang bongkak, yang angkuh hatinya adalah kekejian bagi Tuhan. Peda tu. Semua yang bongkak hatinya adalah kekejian, keji, Tuhan meda keji. Yakinlah mereka tidak akan terlepas daripada hukuman. Enti King James, New King James meda everyone proud in heart is an abomination to the Lord. Though they join forces none will go unpunished. Ati ti bungkak. Ya bisi tiga chara kitai labuh. Munyi ku aku tadi. Anak ti bunsu enda peda enda terang-terang tesat deh enda pia. Enda terang-terang tesat. Tang anak ti tuai tu tadi ti taat ka apai ti kereja rajin ti naka ulih nulak segala dosa segala percubaan. Tang taja pia keangkuhan iya hati iya ti angkuh ti self centered ti ti mikir ke diri empu aja enda mikir ke orang bukai. Ke bendar iya tu teruk agi tesat ne pia. Mai kitai belematika rambai jaku menua ti jauh. Anak Busu tadi belelang ngagai menua ti jauh. Menua ti jauh ukai reti iya beribu-ribu-ribu batu. Ukai. Menua ti jauh nya lebuh kitai tadi idup di luar ibun, di luar intu, di luar jaga apai. Lebuh kitai nolak pemendar jaku apai. Lebuh kitai enda agi datai muji nyembah iya, enda agi enggau orang begempuru nyangka suba kitai mayuh dibaptisa nyema ke jaku. Tang diatu kini ke penunga sida tu mega udah udah reti nya sida tu udah diau di menua ti jauh ne pia. Taja nya sida nyengka semak nama nya rumah sida ulih ditikau ari rumah kitai. Tang ba dalam konsep rumah ti jauh Ukai reti nya beribu batu. Rumah ti jauh kitai udah ninggal, udah ngelengka. Ke gempuru udah ngelengka ari ibun, ari intu, ari jaga, enda agi sembiang, enda agi muji nyembah Tuhan. Nya reti menua ti jauh. Ya. Menua ba menua ti jauh. Ingat, penuh enggau penguji, penuh enggau penusah. Ba menua ti jauh, penuh enggau tipu muslihat. Ba menua ti jauh, nadai pengasih. Ba menua ti jauh, orang deka ngambi ulih ba kitai aja tu menua ti jauh. Reti nya di luar Tuhan. Menua ti jauh di luar Tuhan. Nadai pengasih. Ka makai asi babi pula enggai meri ne. Nadai pengasih. Ba menua ti jauh. Penuh enggau lapar pungkang. Ba menua ti jauh penuh enggau penusah. Ha. Nyadi enti kitai meda Jeremiah, Jeremiah 5 baris ke 25. Ha, aku ngambi ari Alkitab mega laban salin kitai Iban peda aku enda tepat ditu. Jeremiah 5 baris 25. Kesalahanmu menghalang semuanya ini, semuanya ini berkat, blessing, dan dosamu menghambat yang baik daripadamu. Ha. Kesalahanmu menghalang semua berkat dan dosamu menghambat yang baik daripadamu. Ya, orang putih nyebut your iniquities have turned these things away, reti nya berekat Tuhan, and your sins have withheld good from you. Ha. Nya ti nyadi ha, tu patut ditemu. Amsal 22 baris 8. Orang yang menabur perbuatan jahat akan menuai masalah berat. Hmm. Hmm. Dan kuasanya untuk menindas orang lain, orang-orang lain dipatahkan. Ya, orang yang menabur perbuatan jahat akan menuai masalah berat. Orang putih, he who sows iniquity will reap sorrow. Jadi nya penusah anak mit anak punsu tu tadi. Sampai ka makai asi babi. Baka nya ku utai ti nyadi ba menua jauh. Tu disebut menua jauh ukai jauh beribu batu. Kitai meda aaa cherita tu sempama tu kitai mulai ngagai baris ke 21 ngagai 24 baru endur anak ti bunsu tu tadi pulai. Ngasai kediri uhh tusah merinsa nadai makai ke ba ba rumah apai aku din ku iya. Nadai utai kurang utai timpang ditu ku nyau mati lapar. Nyadi iya mulai kediri lalu ngaku iya padah iya ngaku dosa diri aku udah bedosa ngelaban serega ngelaban nuan ku iya ngaku ba mua apai iya aku enda tau. Aaa di aku nuan anak agi tang ambi aku tu nyadi ulun servant tu ditu servant tu bendar iya ulun laban orang kelia tuan ulun uhh nyadi tang lebuh apai iya meda apai iya nama tu ti nyadi apai iya meri iya ngerasuk ngangau ke ngasuh iya ngerasuk ke baju panjai nama reti baju panjai. Tu patut ditemu. Nyangka tudah tuai baju nyu nama nyu luya kini. Lebuh datai ngagai apai ne pia iya ke chukup tusah chukup merinsa di menua ti jauh tu tadi. uhh Duit ringgit udah abis nadai duit kena meli baju. Tang ke bendar baju tu tadi lebuh jaku baju panjai dikena robe meh orang putih robe R-O-B-E. Robe tu ngelambangka maruah uhh maruah lalu apai iya tadi meri iya maruah. Laban iya madah aku tu ukai anak dia agi apai. Ambi ku nyadi ulun nuan gawa ke nuan. Tang apai chukup kasih. Iya meri iya baju nanda ka maruah iya dikembalikan, dipulihkan. Iya meri iya cincin, nama reti cincin? Cincin tu nunjukka iya bisi kuasa, bisi hak agi dalam ruang bilik apai. Reta nuan udah abis nadai kisah. Reta aku agi bisi, nuan bisi hak baru. Nya reti cincin. Dikembali bisi bagi baru, bisi ungkup baru. Iya bisi kuasa laban dia anak. Selipar. Ba adat orang Judah maya tu kelia semina anak aja tau ngena selipar di rumah. Ulun bekaki ayam. Tu adat maya tu suba lah maya 2000 taun ti ke udah. Orang Judah semina anak tuan aja tau ngena selipar dalam rumah. Ulun kaki ayam. Nyadi anak tu tadi desuak ke selipar. Reti iya dia pulih ka nyadi anak. Lebuh iya ngaku penyalah diri, maruh ke diri demu apai, iya mulai ke diri munyi ko uhh jaku Tuhan ba 1 John 1:8-9. Enti kitai madah ke diri nadai dosa, kitai nipu diri empu lalu pemendar nadai dalam kitai. Enti kitai ngaku dosa diri, tu anak anak ti bunsu ngaku dosa diri, iya endang tau dikarap sereta lurus lalu iya deka ngampun kitai ari dosa kitai lalu nuchi kitai ari semua penyai. Tu jaku Tuhan ba 1 John 1:8-9. Masmur 103:8-13. Tuhan endang kasih sereta rindu, lubah ringat sereta penuh laban pengerindu ti meruan belama Iya. Iya enda majak nganu, Iya enda ringat belama iya. Iya enda ngukum kitai nitihka dosa kitai tauka malas kitai nitihka penyai kitai. Baka langit ti tinggi ari ari atas dunya, baka nya meh pemesai pengerindu Iya ke orang ke nangika Iya. Baka timur ti jauh ari barat, baka nya meh penyauh Iya muai dosa kitai. Baka apai ke nelap enggau anak diri, baka nya meh Tuhan nelap enggau orang ke nangika Iya. Tu anak bunsu. Kitai meda anak tuai tu tadi. Anak bunsu mulai kediri. Jadi kitai meda sikap anak ke tuai ba baris 28 ngagai 29. Anak bunsu bedosa amat ti iya mulai kediri, iya ngaku dosa diri. Anak tuai ti dipeda dunya chukup anak chonto. Iya nolak segala dugaan. Keinginan daging ditolak, keingin mata ditolak semua iya bebendar bekereja, iya gawa di rumah apai orang sigi muji iya semua. Tang ke bendar iya enda pulai. Iya enggai niki ne pia. Enggai niki apai iya ngumbuk iya pun iya enggai. Orang angkuh tu tadi nya meh sikap iya. Iya enda ngaku diri. Iya anak ti bunsu amat iya bedosa, iya mulai kediri ngagai apai, apai nerima iya. Iya restore, dipulihkan sedia kala. Tang anak ti angkuh tu tadi, anak chonto konon, iya enda sedar ka keangkuhan diri. Reti iya enda pulai, iya iya ke bendar iya tu tadi lebih tesat ari ti. uhh anak ti bunsu. Nyadi menyadi dalam Tuhan simpul cherita tu iya nya cherita tu endang cherita nuan cherita aku. Kitai ulih labuh menyadi nadai siku kitai kering sepemanjai masa tang. Ari chunto tu tadi siti uhh dosa ti tusah kitai ti endur kitai deka pulai iya nya lebuh kitai angkuh. Lebuh kitai ngumbai diri kering belama, ngumbai diri lebih ari orang bukai. Uhh nyadi anak tuai tu ukai chalang-chalang iya melayani di rumah apai. Ketegal tu iya ngakim orang, iya iya munya nyema ke jaku. Anak nuan nya ke masau duit ngena indu sundal. Nadai leka indu sundal tu disebut. Iya datai ba semina iya ti nyebut. Ti kitai meda Injil nama ayat ke atas agi nadai. Nadai anak mit tu tadi anak da bunsu madah ke diri masau duit ba anak sundal tang iya empu ti nekan. Ti nekan nyadi anak nuan nya ku iya. Nyadi kebendar iya enggai niki. Dipujuk apai iya niki pun iya enggai reti iya anak ti uhh chun nama nya ti baka ke nyadi teladan ba mata dunya tang keangkuhan nya. Keangkuhan orang ti angkuh tusah ka mulai kediri ngagai Tuhan ka ngaku penyalah diri ka ngaku dosa diri tang ti tu meh tadi manah kitai ngabas diri empu. Kitai beterus terang di mua Tuhan. Tuhan nemu pengelemi kitai. Ku iya tadi, darah Jesus endang selalu bisi kena muai dosa kitai. Apai kitai ti sega rindu ke kitai. Iya muai dosa kitai penyauh selatan ari utara, penyauh timur ari barat. Tu meh Apai. Apai kitai ti di serega di dalam Jesus Kristus. Apai ti penuh pengerindu, penuh penyinu. Tu meh apai chunto lalu sekali sekali agi meri selamat hari apai ngagai kitai. Amen. Haleluya.